Իմ շատ սիրելի քոյրերս եւ եղբայրներս, մեծ ուրախութիւն է այսօր դարձեալ Աստուծոյ ծառայել եւ ձեզ ծառայել, եւ փառք կու տամ Աստուծոյ աս հարցազրոյցներուն մէջէն, որովհետեւ աշխարհի ամէն կողմերէն քոյրեր, եղբայրներ կը ծանօթանանք, այդ հոգեւոր ճամբորդութիւնը, որ ապրած են, քալած են Աստուծոյ հետ հաւատարմութեամբ եւ հնազանդութեամբ, եւ այդ ճամբորդութիւնը, այդ ծառայութիւնները ոչ միայն կը բերեն իրենց եկեղեցիներուն մէջ, իրենց շրջանակներուն մէջ, բայց այսօր միտիայի միջոցաւ մենք բոլորս կրնանք լսել։ Այնպէս որ փառք կու տանք աս միտիայի դիւրութիւններուն եւ շնորհակալ ենք, թող Աստուած պահէ, իր արիւնով ծածկէ, որպէսզի կարենանք շատ պատգամներ լսել, քոյրերու եւ եղբայրերու ծանօթանալ, որովհետեւ կրնանք բարի գործակից դարձնել, չէ՞։ Շատերը կը գանգատին միտիային համար, բայց փառք Աստուծոյ, որ մենք կը գործածենք ատիկա։ Ուրեմն այսօր ունիմ, մեր հիւրն է, մերը պիտի ըսեմ, որտեւ ձեր ալ հիւրն է, եւ մենք ամէնքս ընտանիք ենք, Քրիստոսի ընտանիք ենք, եւ այսօր իմ հիւրս է շատ սիրելի հովիւի տիկին Եսթեր Գիլաբեան։ Բարի եկած ես, Եսթեր քոյր։ Շնորհակալ եմ, բարի տեսանք։ Սիրելի քոյր եւ եղբայր, Եսթեր քրոջ երբեք չեմ ճանչնար, իրեն պարզապէս հեռաձայնեցի եւ առաջարկեցի, քաջ զինուորի մը պէս վայրկեանական այո ըսաւ։ Եւ Տէրը այսպիսի անձեր կը սիրէ, չէ՞, միշտ որ պատրաստ ըլլան, տրամադիր ըլլան, նոյնիսկ չնային դժուարութիւններու կեանքի եւ այո ըսեն։ Ուրեմն, այսօր միասին պիտի ծանօթանանք, թոյլ տուէք մի քանի կէտով իրեն զինք ներկայացնեմ։ Ուրեմն Եսթեր Գիլաբեան ծնած է Հալէպ, Սուրիա, ուրեմն, պսակաւոր արուեստի վկայական ստացած է անգլերէնի գրականութեան Պէյրութի Հայկազեան համալսարանէն, ապա վկայուած է աստուածաբանական հին կտակարանի դասընթացքներու Նեստի մէջ Պէյրութ, ամուսնացած է շատ բարի, սիրելի հովիւ Սողոմոն Գիլաբեանին հետ եւ Աստուած օրհնած է իրենց երկու զաւակներով։ 2020-ին գաղթած են ընտանեօք Ամերիկա, բայց նախքան գաղթելը Ամերիկա, Եսթեր քոյրը ունեցած է որպէս հովիւի կին շատ մեծ ծառայութիւններ կիրակնօրեայ դպրոցի մէջ, պատանեացի մէջ, երիտասարդացի մէջ, երիտասարդ զոյգերու մէջ, երգչախումբի ղեկավար վարած է եւ միեւնոյն ատեն Պէյրութի մէջ, Պէյրութի High School-ի մէջ, կեդրոնական, աւետարանական, կեդրոնական բարձրագոյն վարժարանի մէջ 24 տարիներ եղած է ուսուցիչ կրօնի եւ Աստուածաշունչի։ Ուրեմն շատ մեծ տարիներու ծառայութիւն կայ, գործունէութիւն կայ, որ այսօր միասին պիտի ծանօթանանք, բայց Եսթեր քոյր, չեմ գիտեր ուրկէ պիտի սկսենք միասին։ Ուրեմն տեղէ մը պէտք է սկսենք, շատ պիտի խնդրեմ, որ առաջին հերթին դուն աւելի ծանօթացնես ինքզինքդ, քու ընտանիքդ եւ հոգեւոր ճամբորդութեանդ մասին։ Շատ լաւ։ Հաւատացեալ անշուշտ ընտանիքի մէջ ծնած եմ, Հայդոստեան ընտանիք, վերապատուելի Լութֆի Հայդոստեան հայրս եղած է ուսուցիչ, տնօրէն եւ հովիւ։ Մայրս Նուէր Թրաշեան եղած է տարիներու դաստիարակ եւ ուսուցչուհի եւ ծառայած է եկեղեցի մէջ։ Ինքն ալ ունի մէկ եղբայր, Փոլ, եւ ընտանիքի մէջ միշտ Աստուծոյ ներկայութիւնը զգալի կ'ըլլար, քանի որ ծնողքս ոչ մէկ բան կը խնայէր, որպէսզի մենք զԱստուած աւելի սիրենք, աւելիով պատրաստ ըլլանք իրեն ծառայութեան եւ անոր համար Աստուծոյ փառք կու տամ։ Երկու մեծ հայրերս, Հայդոստեան եւ Թրաշեան մեծ հայրերս, երկուքն ալ քարոզիչներ եղած են, բայց Եղեռնի ատեն եւ Մարաշի ջարդի ատեն եւ որոշ տարիներ Մարաշի մէջ, գերմանական որբանոցի մէջ եղած են երկուքն ալ։ Հօրս հայրը տնօրէն որպէս այդ որբանոցին, գերմանական որբանոցին, իսկ մօրս հայրն ալ որպէս որբերէն մէկը։ Եւ երկուքն ալ իրենց յատուկ պատմութիւն ունին այդ տարիներու, որոնց համար Աստուծոյ փառք կու տանք, վերջ անշուշտ Հալէպ եկած են իրենց ընտանիքներով երկուքն ալ։ Անշուշտ հայրս անկէ ետք, մեծ հայրս անկէ ետք ամուսնացած է մօրս հայրը։ Ծնած եմ, ինչպէս որ ըսաւ Կարինէ քոյրս, Հալէպ, 10 ամսու Պէյրութ փոխադրուած ենք, քանի որ հայրիկս Շամլեան Թաթիկեանի տնօրէն գացած է։ 6 տարեկանից Թրիփոլի, հիւսիսը Լիբանանի, հայ աւետարանական եկեղեցի մը եւ պզտիկ դպրոց մը ունէինք, հայրիկս հոն ղրկուեցաւ, որպէսզի հոն օծուի, ձեռնադրուի, որպէս վերապատուելի։ Եւ ընտանեօք 11 տարի հոն ապրեցանք։ Ես մանկապարտէզի վկայականով գացի, երկրորդականի վկայականով վերադարձայ Պէյրութ եւ deuxième-ս ալ պաքալորիաս Էշրեֆիա High School մէջ, ուր որ դասաւանդեցի, հոն ըրի։ Անշուշտ մէջտեղը տեղ մը իններորդ կարգիս պատերազմը սկսաւ Լիբանանի, մէկ տարի Թրիփոլի, Պէյրութի ճամբաները գոց եւ այլն, շատերս մէջէն անցած ենք դժուար օրեր են։ Պէյրութի մէջ հինգ տարիներ ծառայեցի եկեղեցիի մէջ, տարբեր մակարդակներու վրայ, մինչ այդ Հայկազեան համալսարանի փոխգրադանապետը ընտրուեցայ, երբ որ աւարտեցի Հայկազեանը։ Շատ կը սիրէի գրադարանի գործը, բայց 9 ամիս աշխատեցայ եւ արդէն նշանուեցայ վերապատուելի Քիլաղպեանին հետ եւ եօթը շաբաթ ետք ամուսնանալով ամէն բան ձգեցի Լիբանանի մէջ, գացի Հալէպ։ Ինչպէ՞ս ծանօթացաք իրարու։ Առաջին ծանօթութիւնը ինքն ալ հովիւ է, ես հովիւի ընտանիք եմ, համաժողովներու կ'երթայինք, միասին համագումարներու կ'ըլլայինք։ Վերջ երիտասարդաց համագումարի գացած եմ Քեսապ, ինքը եղած է առաջնորդներէն մէկը, ես անդամ էի այդ ատեն։ Եւ երկու բարեկամներ ունէինք, որ իրեն թելադրած են, որ Եսթերը քեզի շատ յարմար է որպէս կողակից, բայց ես հոն չէի լման։ Ես տակաւին masters պիտի ընէի աստուածաբանութեան, ես ասի պիտի ընէի, ես անի պիտի ընէի, բայց Աստուծոյ timing-ը, Աստուծոյ ժամանակը մեզ հետ կապ չունի։ Երբ որ կ'աղօթես, որ ով Տէր քու կամքդ ըլլայ իմ կեանքիս մէջ, որեւէ մէկ ատեն, որեւէ մէկ նիւթով պատրաստ պիտի ըլլաս այդ կամքին ենթարկուելու։ Սահմանը որոշում մը առի, կը յիշեմ, այն ատեն, 43 տարի առաջ։ Եւ ըսի, որ ով Տէր, շատ աղուոր օրեր էին Լիբանանի մէջ, ետեւս մնացին, ինծի օգնէ, որ Հալէպը եւ հալէպցիները սիրեմ եւ քեզի ծառայեմ այդ մակարդակի վրայ։ Եւ Տէրը անշուշտ պատասխանեց ինծի, շատ սիրեցի եկեղեցիս, Էմմանուէլ եկեղեցի մէջ ծառայեցի 13 տարի պատուելի կողքին։ Բոլոր երիտասարդական ուժս, խանդս, կարողութիւններս այդ եկեղեցի մէջ դրի։ Եւ շատ աղուոր ձեռքերու մէջ ձգեցի եկեղեցին։ 13 տարի ետք Պէյրութ վերադարձանք։ Ըսեմ, որ ես չուզեցի դառնալ, ամէն մարդ կարծեց, որ ես եմ, որ մամաս, եղբայրս Պէյրութ են, կ'ուզեմ որ դառնալ։ Պատուելիին նամակը կը տպեմ կոր Էշրեֆիէ եկեղեցին, որ այո կ'ըսէ կոր, ես լալով աղօթեցի, ըսի, որ ով Տէր, ինքը քու ծառադ է, զինքը կանչեցիր, հաճիս ինծի ալ յայտնէ քու կամքդ, զիս ալ համոզէ, որ ես ալ ուրախ, բայց առաջին օրէն փառք տուի Աստուծոյ եւ ուրախ եմ, որ Պէյրութ գացինք, որ տարիներ էին ծառայութեան Էշրեֆիայի մէջ, 24 տարիներ, մինչեւ պատուելին հանգստեան կոչուիլը։ Հանգստեան կոչուեցաւ եւ զգացինք, որ Սուրիա Լիբանան մեր ընելիքը ըրինք, աղջիկս ուզեց մեր թուղթերը ընել, մինչ այդ տղաս ալ Սիէթլ եկած էր։ Ըսինք, ժամանակ է, որ զաւակներու, թոռնիկներու քով ըլլանք։ 43 տարի ծառայելէն ետք, ներողութիւն, չէ, ես 82-էն, պատուելին 77-էն մինչեւ 2019 սկիզբը։ Եւ Տէր առաջնորդեց մեզ հոս Փասատենա։ Քովիտի ատեն եկանք, օդանաւի մէջ չորս անգամ մասք փոխելով։ Հոս եկանք, մէկը միւսին քով չի գար, մէկը միւսին բարեւ չի տար, մէկը հազանը միւսը միւս թաղը կ'երթայ, մէկը հեփչու ընեն, ամա երեսը կը նայի, որ ինչու հեփչու կ'ընէ։ Գիտէք, ամէնս ալ գիտենք, տարօրինակ օրեր էին։ Եւ տուն մը վարձեցինք, դրացի կայ քովս երկու-երեք հատ, ոչ կու գան, ոչ բարեւ կ'ըսեն, ըսի, վայ, Եսթեր, դուն ասանկ ըլլալիք էիր վա։ Բոլոր կեանքս մարդոց շուրջ դարձած է կեանքս, հոս ոչ մէկը կու գայ, ոչ մէկը կ'երթայ, եւ այն ատեն աղօթեցի, որ ով Տէր ինծի բան մը տուր, icebreaker մը տուր աս դրացիս հետ, եւ տուաւ Տէրը եւ բան մը ըրի այն ատեն։ Ուրեմն, Աստուծոյ փառքը Ինչ որ խնդրած ես, մինչեւ հիմա որ հոս հասանք, ինչ որ խնդրած ես Տէրոջմէն, Տէրը քեզի կը պատասխանէ։ Այո, երբեմն սպասէ ըսած է, երբեմն ոչ ըսած է, բայց ես կը փորձեմ, լաւագոյնս կ'ընեմ, որ ամէն ըսեմ Աստուծոյ ըսածին։ Ամէն։ Որքան ալ դժուար կ'ըլլայ երբեմն, Աստուծոյ ըսածին կ'ուզեմ ամէն ըսել։ So, ասքան այդ բանիս մասին։ Գալով Տէր Յիսուսը ընդունելուս, ինչպէս որ ըսի, ամէն վայրկեան եկեղեցի մէջն էինք, ամէն ձեւով, բայց մամաս օր մը մեզ, եղբօրս եւ ինծի պզտիկ տարիքին նստեցուց, ըսաւ, որ շատ կարեւոր է, որ դուք անձնապէս Տէրը ընդունիք։ Այո, աս շրջանակի մէջ էք, կը մեծնաք, որ ամէն բան գիտէք, բայց պէտք է անձնապէս ձեր Տէրը եւ Փրկիչը ընէք։ So, այն ատեն էր, որ մենք աղօթեցինք ապաշխարութեան աղօթքը, Եւ խօսք մը կար, որ հայրս շատ կ'ըսէր, ինձ կ'ըսէր. «Եսթեր, Աստուած թոռնիկ չունի, Աստուած զաւակ ունի»։ Վախնար, որ ես իր եւ մամայիս հաւատքին վստահելով Աստծո կ'ըսեմ, որ օրհնէ, ես Պատուելին եւ Նուէրին աղջիկն եմ, հա։ Աստուած թոռնիկ չունի, կ'ըսէր, Աստուած զաւակ ունի։ Եւ ըսի, որ այո, Տէր, կ'ուզեմ քու զաւակդ ըլլալ, եւ այդ օրէն ըսած եմ, որ ով Տէր, ինչպէս որ կ'ուզես զիս գործածէ քու փառքիդ համար, քու դաշտիդ մէջ, եւ ես պատրաստ եմ քեզի ծառայելու։ Ուրեմն կիրակնօրեայ դպրոցին Թրիփոլի տարիներուն պզտիկ էինք։ Ամէն կիրակի, եթէ չըսեմ շատ յաճախ, հայրս երգ մը կ'երգեցնէր. «Կիրակին մեղք է քունով անցընել»։ Չեմ ներ ծանօթ, «Կիրակին մեղք է քունով անցընել, ուստի ես առտուն կ'որոշեմ ելլել»։ Այս երգը երգեն, երգեն, կրնաս մը քնանալ կիրակի առտու, փախցնել կիրակնօրեան։ Կանուխէն կ'արթննայի, ամա մեղք է պիտ գործեմ։ Բայց ասիկա բաները մէկն է, որ ինձ կը յիշեցնէ, որ որքան կարեւոր որ ծնողները ինչ ուղի կը դնեն իրենց զաւակներուն առջեւ, որքան կարեւորութիւն կ'ուզեն, որ զաւակները տան խօսքին, Աստծո տան, կիրակնօրեայ դպրոցին եւ ինչեր սորված եմ այդտեղը։ Եւ ինչպէս որ ըսի, այդ տարիներուն ծառայութեան առիթներ կ'ունենայինք, մենք մանաւանդ 78-ին, երբ որ Պէյրութի վիճակը շատ գէշցաւ, հարիւրաւոր գաղթական եկաւ մեր Թրիփոլի երիտասարդան տակը, դպրոցի դասարանները կային, սրահը կար։ Եւ ամէն օր այդ խոշոր կաթսաներով ճաշեր կ'եփէր, օրերով այդ հայերը մեր քով ապաստանեցան, ասի ծառայութիւնները մէկն էր։ Բայց բան մը կար, որ հետաքրքրական էր, մեծնալէս ետք աւելի ետեւ նայելով ըսի, որ ինչու ըրիք որ այն ատեն։ Ան ալ ատեն որ Թրիփոլի մէջ հայրս եւ մայրս շատ այցելութիւններ կ'ընէին ընտանիքներու։ Թէեւ մենք պզտիկ եկեղեցի էինք, բայց շատ մը առաքելական անհատներ, ընտանիքներ ալ կու գային մեր պաշտամունքին։ Ամէն այցելութիւն, որ մամաս եւ հայրիկս տուած են, Փոլը եւ ես հետերնին գացեր ենք։ Մեծնալէս վերջ ըսի, որ դերդերնիս ինչ էր։ Այսինքն մենք պատանի տարիքի պզտիկութեան կ'երթանք, որ օքէյ, բակի մէջ ժամկոչ ունէինք, տիկին ունէինք, ապահով բակ ունէինք։ Հա, ասի, ով Տէր, դուն ինձ այդ տարիքէս պատրաստեր ես հովիւի տիկին ըլլալու, եղբայրս հովիւ ըլլալու, որ ծառայութիւն ինձի, իմ կեանքիս մէջ ըլլայ, ինձի ուրախութիւն ըլլայ։ Բայց այդ տարիներուն առանց հարցնելու ամէն տեղ գացեր ենք։ Հիմա շատ մը տարեցներ ալ մեր ներկայութեան աւելի կը խորժէին, ինչ ուրախանային, մէկը բան մը կու տար, պիսկուիթ մը կու տար, մէկը կը սպասէր, գիտեմ որ Պատուելին երբ որ գայ, Փոլը, Եսթերը իր հետը պիտի գան, Պատուելին հետ, տիկինին հետ։ So վերջը Տէրը ըսաւ, որ ինձ, ես քեզի այս ճամբան կը պատրաստէի, որ դուն լուր չունեցած, որպէս օր մը հովիւի տիկին ըլլալով ծառայութիւնդ եւ այցելութիւններ ընելը քեզի բեռ չըլլան, հաճոյքի մէկ մասն են, Ճիշդ։ Պատուելին եւ իմ կեանքիս մէջ միշտ կարեւոր եղած է մեր ընտանիքներ այցելել։ Եւ մեր բոլոր բարեկամութիւնները, խօսակցութիւնները այդ այցելութիւններու ատեն եղած են։ Գիտէք, կիրակի օր եկեղեցի մէջ բարեւ ինչպէս եսով բարեկամութիւն չըլլար։ Երբեմն կ'ըսէինք, որ ասինչ տունը ես կը դնէի այցելութիւնները, ըսենք երկու կամ երեք տուն պիտի երթանք։ Կէս ժամ, երեք քառորդ ժամ պիտի նստենք։ Մէկ հատին կը նստենք 1.5 ժամ, քանի որ նիւթ կը բանան։ Օրինակ, ուրիշ բան մը կար, որ շատ աղուոր էր, կարգ մը ընտանիքներու զաւակները այցելութիւնը լման մեր հետը կը նստէին։ Պատուելի Սողոմոն եւ ես, որ իրենց կ'այցելէինք, անշուշտ ես հարցումներ կը հարցնէի, բարեկամական կ'ըլլայի, բայց շատ փառք կու տայի Աստուծոյ այդ բանին համար։ So Աստուած զիս ատոր պատրաստած էր։ Փառք Աստուծոյ, եւ Եսթեր քոյր, հիմա որ Ամերիկայի մէջ էք, եթէ չեմ սխալիր, Փասատենա էք։ Այո։ Հիմա որ Ամերիկայի մէջ էք, ինչպէս գտաք, ինչպէս գտաք հոն կիներու մէջ հաւատքը, ինչպէս գտաք ժողովուրդը, առկախ ձեր դրացիին։ Հա, չէ, իմ դրացիները շատ աղուոր են հիմա, ադրբեջանցիներ միայն, բացառիկ շատ աղուոր դրացիներ ունիմ։ Հայ են, քանի որ երեքն ալ նաեւ։ Հաւատք կայ, ես որոշեցի, որ Միջին Արեւելքի հետ պիտի չբաղդատեմ Ամերիկան։ Եթէ բաղդատեմ, դժուար կ'ըլլայ։ Մեր համագումարները ուրիշ են եւ տարբեր բաներ կան, բայց ես, օրինակ, մէյ մը Լիբանան գացի աս հինգ տարիներուն, ըսի, որ հոնտեղի կիներուն եկեղեցի մէջ, նայեցէք, ամէն ձեռնարկի, ամէն պաշտամունքի, ամէն աղօթքի պահի, սերտողութեան Ամերիկայի կիները ձեզի համար կ'աղօթեն Միջին Արեւելքի համար եւ յատկապէս Լիբանանի, Սուրիոյ։ Ըսի, ասի դուք պէտք է գիտնաք։ Հաւատքը որ կայ, երկրորդ հաւատքը որ ունին, աս թէ կիները նաեւ միշտ գործնականի դրած են։ Այսինքն ոչ թէ քեզ կը սիրենք, աւր պէտք ունենալու պէս հոն են, կը հասնին։ Շատեր այցելութեամբ, շատեր ճաշ ընելով, շատեր հեռաձայնելով, շատեր հանդիպելով։ Եւ ասի մեզի ցոյց կու տայ, որ Աստուած նոյնն է ամէն տեղ։ Ամէն, ամէն։ Իրեն հաւատարիմներ ամէն տեղ հաւատարիմ են, հոս ալ հաւատարիմ են, հոն հաւատարիմ են։ So, ասի ըսած ատեն ըսեմ, որ իմ կեանքիս մէջ յատկապէս երկու մեծ նշանաբաններ ունեցած եմ հաւատքիս կեանքի մէջ. հաւատարմութիւն եւ հնազանդութիւն։ Հաւատարմութիւն Աստուծոյ, եւ երբ որ հաւատարիմ ես իրեն, անպայմանօրէն հնազանդ կ'ըլլաս իրեն։ Չես կրնար անհնազանդ կեանք ապրիլ եւ ըսել, որ ով Տէր, ես քու զաւակդ եմ։ Այո։ Հնազանդութիւնն է, որ պէտք է զարգանայ։ Նախքան անցնելը մեր նիւթին, Էսթեր քոյր, յիշեցի շատ ծառայութիւններ ըրած էք, ամէն ծառայութեան մէջ փորձառութիւն ունեցած էք, բայց ամենադժուար բաժինը ո՞ր մէկը եղած է, որ հնազանդութիւնով եւ հաւատարմութիւնով սորված էք, յաղթած էք։ Ամէն դժուարը եղած է այդ ատենները, որ, օրինակ, երբ որ հայրս մահացաւ, այն ատեն Հալէպ էի։ Եւ հայրս իմ երկրի վրայ հաւատքի հերոսս էր։ Իր մահէն 3-4 օր ետք ես տիկնանց պաշտամունքին պատգամ ունէի եկեղեցիս մէջ։ Ես կրնայի ըսել, որ վարչութեան, նայեցէք, տիկիններ, ձգեցէք այս շաբաթ, ես բան մը չըսեմ, այսինքն դժուար պիտի ըլլայ։ Տէրը ըսաւ, որ չէ, պիտի խօսիս այս հինգշաբթի, եւ ինծի նիւթը տուաւ՝ գիշերը լաց, բայց առտուն ուրախութիւն։ Քանի որ գիտէի, որ իմ հայրս ուր է, ուր գնաց, եւ Աստուած առիթ տուաւ, որ, ուրեմն ասանկ դժուար վիճակներու մէջ, երբ որ անպայման ծառայութիւնս պէտք է ընէի, կամ հիւանդ վիճակովդ պէտք է այցելութիւնը տնես, չէ, ամէն ատեն չես ասեր, ես հիւանդ եմ, պիտի չգամ։ Շրջան մը մէկ տարի աղիքային հարց մը ունեցայ, բայց չկեցայ ոչ մէկ ծառայութենէ։ Okay. So, բայց մնացած ամէն հաճելի են, պզտիկները իրենց կարգին, պատանիները, երիտասարդները, տարեցները։ Չեմ թէ որ մէկ աւելի դիւրին է, տարեցները, թէ ոչ փոքրիկները։ Բոլորն ալ իր տեղը ունին։ Ամէնն ալ համով են, ամէնն ալ Տէրոջը զաւակներն են։ Վիճաբանութիւն, դժուար նկարագիր, դժուար բնաւորութիւն, անոնք ալ առիթ կ'ըլլան, որ մենք պիտի կեդրոնանք այսօրուան նիւթին, Աստուծոյ խօսքին։ Իմին հարցումներէս մէկն է, որ նախքան սկսիլը, դուք անձնապէս ինչպէս ինքզինքնիդ կը սնուցանէք Աստուծոյ խօսքով։ Աս վերջին տարիներուն հոս, երկու ամիս ետք էր գալէս, ուրեմն բարեկամուհիս Սեն Հոզէ կ'ապրի, ինծի ըսաւ, որ Zoom-ով բան ունինք, Սուրբ Գիրքի սերտողութիւն ունինք ամէն երկուշաբթի իրիկուն։ Կ'ուզես մասնակցիլ, հիւրերու առիթ կայ եւ այլն։ So, ամէն երկուշաբթի օր այդ մէկուկէս ժամը Zoom-ով Սուրբ Գիրքի սերտելը, եւ բոլոր շաբթուան մէջ հինգ օրերու վրայ հարցումներու պատասխանել կայ։ Դժուար հարցումներ են, երբեմն բոլոր շաբաթը 40, 45 հատ հարցումի կը պատասխանենք։ Առաւել Սուրբ Գիրքէն համար մը գոց կը սորվի։ Եւ ես միշտ կը փորձեմ ըսել համարն ամէն շաբաթ։ Երկրորդ երկուշաբթի օրերը եղբայրութեան եկեղեցին Աստուածաշունչի սերտողութիւն կայ, եւ յաճախ կ'առաջնորդեմ ես ալ։ Աս երկուքը հիմնական մեծ բաներն են։ Հինգշաբթի օրերու պաշտամունքներուն կ'երթամ։ Եւ ամէն անգամ, որ ես անձնական պատգամ կը պատրաստեմ, որ շաբաթ կու տամ, շատ կը խորանամ Աստուծոյ խօսքին մէջ, կը փորձեմ ամէն կողմէն նայիլ, հարցումներ դնել, որպէս իրենք, հիմա աշակերտներս կ'ըսէին, որ երբ որ հարցարան կու տայի, օրիորդ, աս մէկ հարցումը ամենէն դժուարն է, գիտէք ինչ էր հարցումը։ Ի՞նչ կը սորվիս աս հատուածէն։ Մնացածը դիւրին-դիւրին կը պատասխանէին, բայց ի՞նչ կը սորվիս աս հատուածէն։ Գիտէք, երբ որ Աստուծոյ խօսքը կը կարդամ եւ իմ առօրեայիս հետ չեմ կապեր, սորվելիք մը չեմ աներ, Աստուծոյ խօսքը պատմութեան գիրք չէ։ Այո, հերոսներու պատմութիւնները կան, բայց հիմնական պատգամը պատմութիւնները չեն կամ ինծի զուարճալիք առակները չեն։ Ի՞նչ կը սորվեցնէ ինծի Աստուծոյ խօսքը։ Ուրեմն իմ անձնական մենիկ պահերս ալ ունիմ անշուշտ, եւ իմ անձնական սերտողութիւններս ունիմ, ասոնք բոլոր բաւական ժամանակ կ'առնէ։ Եւ ինչո՞ւ կը խորհիս, որ այսօր, երբ որ շատ հաւատացեալներ կը ճանչնամ, եւ դուն ալ կը ճանչնաս, վստահ եմ, Տէրոջը մօտիկէն կը ծառայեն, բայց Աստուծոյ խօսքը, երբ որ կարդալու կու գան, կ'ըսեն կամ ժամանակ չունիմ, կամ չեմ կրնար կեդրոնանալ։ Ի՞նչն է այդ խոչընդոտը իրենց համար։ Առաջին խոչընդոտը, որ իրենք լրջութիւնը չեն գիտեր Աստուծոյ խօսքին մեր կեանքի մէջ, հաւատացեալին կեանքի մէջ։ Երկրորդ, յանդիմանութիւններ կ'առնեն, երբ որ կը կարդան։ Երրորդ, երբ որ որպէս հայելի պիտի առնես Աստուծոյ խօսքը, ինքզինքդ մէջը կը տեսնես։ Եւ յաճախ մարդիկ պատրաստ չեն ինքզինքնին իրենց ձախողութիւններով, իրենց տկարութիւններով, դեֆոներով տեսնել Աստուծոյ խօսքին մէջ։ Ուրեմն ոչ կը բանամ, ոչ ալ կը տեսնեմ։ Ասիկա կայ քիչ մը դժբախտաբար մարդոց կեանքի մէջ։ Չորրորդ, իրենց համար նախապատուութիւն չէ Աստուծոյ խօսքը։ Այսինքն, երբ որ շատ մօտիկ բարեկամ մը ունիմ եւ ինծի մեսեջ ընէ, ըսէ, որ քեզի կարեւոր ըսելիք ունիմ, եւ ես ետ չհեռաձայնեմ, չկապուիմ ատ անձին հետ, ատի ցոյց կու տայ, որ ատ անձը եւ իր ըսելիքը ինծի որքան նախապատիւ է ինծի համար։ Եթէ նախապատիւ է, քունս ալ կը փախցնեմ, ժամէ դուրս ալ կը խօսիմ, so աս կապը պիտի ըլլայ մեր եւ Աստուծոյ միջեւ, որ իր խօսքը մեզի ընդունելի ըլլայ, իր խօսքը մեզի համար կարեւոր սեպենք, իր խօսքը անոր համար բաց ըլլայ մեր կեանքերու մէջ, ոչ թէ գոց գիրք մը ըլլայ։ Ամէն։ Նշանաւոր պատմութիւն մը կայ, որ մամա մը տղուն կ'ըսէ, որ տղաս, պահարանին վրայէն ատ տուփը կու տաս մը, տղան աթոռին վրայ կ'ելլէ, տուփը տուած ատեն կ'ըսէ, մամա, աստեղ մէկ հատ շատ, շատ փոշիներու տակ բան մը կայ, գիրք մը կայ, կ'ըսէ։ Կ'անէ, մայրը, չէ, չէ, տղաս, մի դպնար, կ'ըսէ, ինչո՞ւ, կ'ըսէ, կ'ըսէ, ատիկա Աստուծոյ խօսքն է, Աստուծոյ գիրքն է։ Է, մամա, կ'ըսէ, եթէ Աստուծոյ գիրքն է, հոս ինչո՞ւ ձգեր ենք, իրեն ետ ղրկենք, քանի բացող չկայ։ Եթէ Աստուծոյ գիրքն է, Աստուծոյ խօսքը, իր շունչովը գրուած, կը նշանակէ, որ ինծի այսօր ըսելիք ունի եւ ամէն օր ըսելիք ունի։ Ամէն։ Ամէն։ Այո, շատ շիտակ է, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքին մէջն է, որ ամէն ճշմարտութիւնը կայ, եւ ճշմարտութիւնը գիտնալով է, որ կը սրբագործուինք եւ մեր հոգեւոր կեանքի մէջ աճում կ'ունենանք, բայց ուրիշ խօսք մըն ալ կայ, շատ յաճախ կը լսենք, որ, «Օ, կարդամ նէ քունս կու գայ», կամ «Չեմ հասկնար»։ Այս, ըսենք, այս սրտի ցաւ պատասխաններն ալ ունինք։ Լաւ, քիչ առաջ յիշեցիր, ըսիր, որ ինչպէս ինծի apply կ'ընէ այդ խօսքը, որ կ'առնեմ։ Կրնա՞ս մեզի օրինակներ տալ Սուրբ Գիրքէն, անոնք, որոնք եթէ խօսքը կը կարդան, ինչպէս կրնան այդ խօսքը գործադրել իրենց առօրեային մէջ։ Օրինակ, Աստուծոյ խօսքի մէջ, Յակոբու նամակի մէջ Յակոբոս կ'ըսէ, առաջին գլուխ 22-րդ համար, խօսքը կատարողներ եղէք, ոչ թէ միայն լսողներ, ինքզինքնիդ խաբելով։ Այսինքն, եթէ մենք Աստուծոյ խօսքը կը լսենք միայն, մենք մեզ կը խաբենք որ։ Մենք մեզ չարդարացնենք, ըսենք որ, «Ով Տէր, այսօր լսեցի խօսքդ, երկու վայրկեան մէկը խորհրդածութիւն մը ըրաւ, ես լսեցի, անանկ մը որ մենք պարտականութիւնս ըրի, թիք ըրի Աստուծոյ համար, Աստուած ինծի դատի թող ընդունի»։ Այսօր առատութիւն կայ Աստուծոյ խօսքին։ Միտիայի վրայ, մեր ձեռքերու մէջ, մեր ականջներու մէջ։ Բայց այդ խօսքը մեր կեանքի մէջ կու գայ ու կ'երթայ, այսինքն, եթէ պատգամ մը կը լսես, վերջը կ'ըսէ քեզի մէկը, «Ի՞նչ էր պատգամին նիւթը», կ'ըսես, «Շատ աղուոր պատգամ մըն էր»։ Ա, ի՞նչ ըսաւ, աղուոր բաներ ըսաւ, շատ աղուոր։ Ըսեր է որ ես ատիկա առի անցեալներ պատգամներէս մէկուն մէջ կ'ըսէի որ, Աստուծոյ խօսքը կը մտնէ աստեղէն, ներսի օտոստրադէն միւս ականջէն պէտք չէ ելլէ։ Այլ պէտք է ելլէ մտքիս, մտքէս իջնէ սրտիս։ Խօսքդ պահեցի սրտիս մէջ։ Եւ այդ խօսքը, երբ որ սրտիս մէջ կայ, ատի ինծի սնունդ կու տայ, բայց նոյն ատեն մարտահրաւէրի առջեւ կը դնէ, որ այդ լսածս ես ինչ պիտի ընեմ որ գործադրեմ։ Ինչպէս պիտի գործադրեմ, երբ պիտի գործադրեմ։ Գիտէք, Աստուծոյ խօսքը գիտնալը շատ կարեւոր է։ Օրինակ մը կրնա՞ս տալ քու կեանքէդ։ Վստահ եմ շատ օրինակներ ունիս, օրինակ այս շաբթուայ մէջ։ Գործադրելու։ Այո, այս շաբաթ կամ վերջերս։ Աստուծոյ խօսքը, գիտես, այդ օրինակները որ կու տայ մեզի, կամ այդ համարները որ կ'առնենք, օրինակ, Այս շաբաթ Bible study-ի մէջ Սաղմոսաց գիրքը կ'ընենք կոր այս տարի։ Ուրեմն, Սաղմոս 56, 8-րդ համարը կայ, որ իմ արցունքներս տիկի մէջ դիր։ Քանի անգամ կեանքիս մէջ եղած է, որ ով Տէր ըսած եմ, շնորհակալ եմ, որ կը տեսնես արցունքներս եւ դուն տիկի մէջ կը դնես։ Այո։ Եւ ատի ինծի վստահութիւնը կու տայ, որ Տէրը լուր ունի իմ անցուդարձէս եւ զիս կը զօրացնէ եւ զիս կը լեցնէ։ Հիմա երբ որ աստուածաբանական դասեր կ'առնէի, մէկ հատը Սաղմոսաց գիրքին հետ կապ ունէր։ Այսինքն եբրայերէնի բանին կ'երթայինք, սկզբնական classical Hebrew-ին եւ կը թարգմանէինք Սաղմոսը առանց կարդալու անգլերէնը կամ հայերէնը եւ կը մեկնաբանէինք։ Կիսամեայ քննութիւն ունէինք։ Պրոֆեսորը ըսաւ, որ բան մը մի սորվիք։ Աշակերտ ասի լսեն, ինչ կ'ուրախանայ, քեֆ կ'ընէ։ Մի սորվիք, գրիչ վառէք, եկէք, ըսաւ։ Ուրեմն գրիչը առինք, որչափ է ըսինք քննութիւն, ըսաւ 2.5 ժամ։ Տէր Աստուած, ըսի, 2.5 ժամ ի՞նչ կը գրեմ ես առանց սորվելու։ Գացինք նստանք, պատին վրայ գրեց. «Ի՞նչ է Սաղմոսներու կարեւորութիւնը քու կեանքիդ մէջ»։ Ձգեց գնաց Նեսքաֆէ շինելու։ Մենք իրարու չենք կրնար հարցնել, որ անձնական հարցումն է, ով որու քոփի պիտի ընէ, որ չէ, սնա քոփին է։ 15 վայրկեան ասանկ նստայ։ Սաղմոսներու կարեւորութիւնը կեանքիս մէջ։ 15 վայրկեան ետք սկսայ գրելու։ Աղուորը բարձր նիշ մը առի։ Բայց բաներէն մէկը, որ ըսի առաջին, ատ էր, որ ես լեզուի ելեր եմ, սկսեր եմ խօսելու, առաջին բաներէն մէկը, որ մամաս ինծի սորվեցեր է, Սաղմոս 23-ն է։ Բայց մեծնալէս ետք մտածեր եմ, որ աս Սաղմոսը 2 տարեկան աղջիկի մը որքան յարմար Սաղմոս է։ Մահուան շուքի ձորին մէջ իմ բաժակս խիստ լեցուն է, յիրաւի բարերարութիւն ու ողորմութիւն ինձ հետ կայ։ Ասի յուղարկաւորութեան ալ կը կարդան ֆիլմերու մէջ, տեսած ես, չէ՞, ֆիլմերու մէջ յուղարկաւորութեան կը կարդան։ Պզտիկ մը կը կարդայ, ծերը կը կարդայ։ Ուրեմն ասիկա ո՞ւր է զօրութիւնը, ըսի, հաւանաբար առաջին համարին մէջն է։ Մանուկին համար, որ ես Տէր իմ յիսէ բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ։ Անգամ մը, բան մը, երգչուհի մը շատ աղուոր ելոյթ տուաւ։ Եւ վերջաւորութեան Տէր իմ յիսէն երգեց։ Ժողովուրդը աղուոր մը ծափահարեց։ Իր ետեւէն ներկաներուն մէջէն տարեց մարդ մը ելաւ եւ արտասանեց Տէր իմ յիսէն։ Քար լռութիւն։ Ամէն աչքերու մէջ արցունք կայ, ամէն տեղէն չի շարժիր, որ ելլելէն ետք երգչուհին հետ հարցազրոյց կ'ընէ։ Եւ կ'հարցնեն իրեն, որ դուն ինչ գեղեցիկ երգեցիր, բայց ինչո՞ւ քու ետեւէդ այդ տարեց մարդը, որ նոյն Սաղմոսը ըսաւ, ասանկ ազդեցութիւն ձգեց։ Երգչուհին կ'ըսէ. «Քանի որ ես Սաղմոսը գիտեմ, ինքը Տէրը կը ճանչնայ այդ Սաղմոսին»։ Wow։ Եթէ ես Տէրը կը ճանչնամ եւ կ'ըսեմ, որ Տէրը իմ հովիւս է, ուրեմն անիկա իմ կեանքիս մէջ յայտնի պէտք է ըլլայ, որ ես այն ոչխարն եմ, որ կը հետեւիմ հովիւին, որ կը ճանչնամ հովիւիս, կը ճանչնամ հովիւիս ձայնը եւ իր ետեւէն կ'երթամ։ Գիտէք, մէկը երբ որ կ'առաջնորդէ, պէտք է գիտնայ հետեւորդները ուր կը տանի։ Ասի իրական է, մարդկային առաջնորդութեան համար ա։ Ասի երիտասարդաց կամ հովիւ մը կամ առաջնորդ մը, եթէ չի գիտեր իր խումբը ուր կը տանի, որ խումբը արդէն երէկուընէ շուարած է։ Ուրեմն այդ խօսքը, որ կը կարդամ, որ Տէր իմ հովիւս է, իմ կեանքիս մէջ պիտի կիրարկեմ, այնպէս մը, որ ես Տէրոջ կը հետեւիմ եւ իր ետեւէն կ'երթամ, ուր որ զիս կը տանի։ Ամէն։ Գիտես, օրացոյց մը ունինք, ամէն օր մէկ համար մը գրուած է, սանարանին վրայ դրած եմ, եւ ամէն առտու ընտանիքիս կ'ըսեմ. «Այսօրուան համարը», եւ կը կարդամ ատիկա։ Եւ երկու օր առաջ չէր կամ երէկ էր, չեմ յիշեր, գրուած էր, որ Տէրոջը պատուիրանքները պահէ։ Եւ դարձայ ըսի. «Ո՞վ կը պահէ եւ ո՞վ չի պահեր»։ Եւ ամենէն առաջ անշուշտ ինծի հարցուցի, ինքս ինքիս։ Այսօրուան մեր նիւթին կապուած է, ըսելով կը բաժնեկցիմ։ Եւ իրական ես իմ Տէրոջը պատուիրանը ո՞ր մէկը կը կատարեմ։ Ուզածներս, չուզածները, Տէրոջ ըսածը անհնազանդ կը գտնուիմ, կը կատարեմ։ Ասիկա աս համարները մեզի մտածել կու տայ։ Եւ այս համարները կրնանք գործածել մեր առօրեայ կեանքին մէջը, մեր յարաբերութիւններուն մէջը։ Յակոբոս ըսաւ, խօսքը կատարողներ եղէք, չըսաւ դատեցէք, ընտրեցէք, Այո։ Հաւնածնիդ գործադրեցէք, կատարեցէք, դիւրինները կատարեցէք։ Խօսքը։ Էսթեր քոյր, կը խորհիս, որ եթէ խօսքը կատարողներ ըլլանք, չենք դատեր։ Ընդհանրապէս երկու դժուար բաները կեանքի մէջ ներել եւ դատելն են։ Ճիշդ։ Ամենէ դժուարներն են։ Եւ ատոր համար ալ Տէր Յիսուս ատիկա գիտէր, անոր համար Տէրունական աղօթքի մէջ միակը, որ հետը բան ունի, պայման ունի կամ շարադրութիւն ունի, ներելու մասն է։ Պատանեկութեանս օր մը կիրակի մը հայրիկս քարոզի մէջ ներել եւ մոռնալու մասին խօսեցաւ։ Տուն ելանք, ընդհանրապէս ճաշի ատեն միշտ առաջին քրիթիքները եղբայրս եւ ես կ'ըլլայինք հայրիկիս քարոզներուն, հարցում կ'ունենայինք, բաներ կ'ըսէինք։ Ըսի, որ հայրիկ, այսօր դուն ներելու մոռնալու մասին խօսեցար։ Ես լաւ յիշողութիւն ունիմ, այսինքն կը ներեմ կոր, բայց չեմ ալ կը մոռնամ, միտքս կու գայ կոր։ Ինչ միտնեմ, գիտես, պատանի ես, պատանեկան բաներ կ'ունենաս։ Ըսի, լաւ յիշողութիւն ունիմ, ինչ է յիշողութիւնս պէտք կորսնցնեմ։ Շատ աղուոր բան մը ըսաւ, որ միշտ ինծի օգնած է կեանքիս մէջ ներելու։ Ըսաւ, որ երբ որ ետ յիշես պատահածը, քու մէջդ դառնութիւն կու գայ կոր, ետ յիշելով կը նեղանաս կոր դուն, ըսեր է, որ չես ալ ներած։ Բայց եթէ ներած ես եւ ետ յիշես, եւ պարզ յիշես, ըսեր է, որ ներած ալ ես նոյն ատեն։ Եւ ասի շատ օգտակար եղեր է ինծի, որ ներելն ալ դատելն ալ դժուար են, չի դատելը, չի ներել։ Եւ ինչպէս Աստուծոյ խօսքին կրնաս միացնել, այսինքն, այո, այո, պիտի մոռնաս, այո, պիտի ներես, բայց ինչպէս Աստուծոյ խօսքը կ'օգնէ այսօր այդ անձը, որ ներելու դժուարութիւն ունի։ Սկսելով Տէր Յիսուսէն, այսինքն, երբ որ խաչին վրայ ըսաւ, որ ներէ անոնց, վասն զի չեն գիտեր ինչ կ'ընեն։ Ես յաճախ ներելու բանիս մէջ անանկ ըրած եմ, ով Տէր, ըսած եմ, ներէ իրեն, չի գիտեր կոր ինչ կ'ընէ, ինծի ալ խաղաղութեանդ մէջ պահէ։ Ուրիշ լուծում չունի, գիտէք, յաճախ դուն ներելով կրնաս յաղթահարել, ինքն ալ կրնայ փոխուիլ, բայց երբեմն մարդիկ չեն փոխուիր։ Բայց ուրիշները չեն, որ պիտի որոշեն ես ինչ տեսակի հաւատացեալ եմ։ Ասի մեծ բան է, մարտահրաւէր է հաւատացեալին։ Ինչ ընեմ, իրենք ասանկ կ'ընեն կոր, ես ալ ստիպուած եմ։ Ոչ։ Եթէ մէկը ներող սիրտ չունի, ըսել չէ, որ ինծի ինքը պիտի ազդէ իմ վրաս եւ ես ալ իրեն պէս չներող մէկը պիտի ըլլամ։ Իմ պատկերս, նայուածքս ո՞ւր է, Յիսուսի նայինք, մեր հաւատքի առաջնորդին, չէ՞։ Այսինքն ես նոյն վիճակի մէջ ատ անձին պիտի նայիմ եւ Յիսուսի պիտի նայիմ, բայց որո՞ւն պիտի հետեւիմ, որո՞ւն ըսածը միտքս պիտի ըլլայ, Տէր Յիսուսի ըսածը միտքս պիտի ըլլայ։ Եւ ատոր համար է, որ ես իմ կեանքիս մէջ, մի դատէք, որպէսզի չի դատուիք։ Մենք կ'ուզենք որ դատուիլ, ոչ։ Բայց կ'ուզենք որ դատել, այո։ Է, չի քալեր։ Մի դատէք, որպէսզի չի դատուիք։ Եւ եթէ Աստուծոյ խօսքին ասոնք մեզի բան մը չըսեն, չփոխեն, ո՞ր հատուածը փոխե, օգտակար է մեզի։ Թուոց, թէ մնացորդաց համարներ, որ neutral համարներ են, անոնք պիտի հետեւինք։ Ոչ, մենք պիտի փորձենք փոխել այդ դժուար կէտերը, որ մեր կեանքին մէջ կան եւ մեզի համար իրական դժուար է գործադրելը։ Այո։ Հիմա, օրինակի համար, դուք բաւական ծառայութիւններ ըրած էք, երկար տարիներով հովիւի տիկին եւ տակաւին կը շարունակէք։ Վստահ եմ, որ պատահած է ձեր կեանքին մէջ, որ յուսահատութեան ենթարկուած էք։ Յուսահատութիւն եղած է, եւ այսօր յուսահատութիւնը շատ համատարած բան մը եղած է ժողովուրդին մէջ, որ այդ յուսահատութիւնը շատերուն depression-ի կը տանի, ընկճումի, ճնշումի կը տանի։ Աստուծոյ խօսքով ինչպէս կրնաք օրինակներ տալ, ըլլայ ձեր կեանքէն, օրինակներէն կամ մարդոց կեանքէն, որ լսած էք, եւ Աստուծոյ խօսքին հետ միացնելով։ Յուսահատիլ, այսինքն յոյսդ կը հատնի, կը վերջանայ։ Բայց եթէ գլխագիր հիով յոյս ունինք, իմ յոյսս որու վրայ դրեր եմ եւ ինչի վրայ դրեր եմ, ատկէ կախեալ է շատ բան։ Այսինքն ես յոյսս դրեր եմ, որ մարդիկ իմ ըրածներս պիտի յիշեն տարիներ վեր։ Յուսախաբութիւն։ Ես յոյսս դրած եմ ժամանակաւոր իմ հաճոյքներուս վրայ, յուսախաբութիւն։ Եւ աս յուսախաբութիւնները կը տանին յուսահատութեան։ Ես չեմ խորհիր, որ մէկը մէկ բանով depression-ի կ'երթայ։ Բայց եթէ արտօնես, որ այդ առաջին յուսալքումդ տեղ գրաւէ սրտիդ մէջ, երկրորդը գայ, ան ալ վրան շինուի, բան պատ կ'ելլէ։ Այո։ Եւ պատ դժուար է փլելը։ Ուրեմն, երբ որ պզտիկ բան մը կ'ըլլայ կոր իմ կեանքիս մէջ, որ զիս կը յուսահատեցնէ, շատ արագ գլխագիր յոյսին պիտի երթամ։ Եւ ըսեմ, որ ով Տէր, իմ յոյսս դուն ես։ Եւ կարդալ հատուածներ, որոնք ատոր հետ կապ ունին։ Գիտէք, նաեւ իմաստութիւն է գիտնալ, որ հատուածը պիտի կարդամ ինչ վիճակիս մէջ։ Այսինքն, երբ որ յուսահատ վիճակի մէջ եմ, պիտի չի կարդամ «Անզգամ իր սրտի մէջ ըսաւ՝ Աստուած չկայ»։ Այո։ Եւ մանաւանդ գիտես ինչ կ'ընեն, շատերը խօսք մը կը սպասեն Տէրոջմէն, կը բանան, ճիշդ, եւ պատկերացնու, որ աս համարը դիմացը ելլէ, եւ կը հաւատայ, վայ, ես անզգամ եմ, վայ, Աստուած ինծի մոռցած է, վայ, Աստուած իմ դէմս բարկացած է։ Եւ հարցը ատ է, որ Կարինէ քոյր, որ մարդիկ շատ ճղճիմ խօսքերու կը հաւատան, բայց հարց ունին Աստուծոյ խօսքը հաւատալու խօսքը։ Շատ շիրակ։ Հիմա մէկը քեզի շատ աննշան եւ անհամ կատակ մը կը պատմէ, 1000 հոգի կը ղրկես եւ 1000 հոգի կ'ըսես։ Աստուծոյ խօսքը հաւատալու, կարդալու, մտածելու երբ որ գայ, կամ ըսածիդ պէս ժամանակը չունին, կամ սիրտը չունին, կամ ուրիշ ընելիքներ մենք ունին կեանքի մէջ։ Որքան կը հաւատամ ես Աստուծոյ խօսքի մէջ գրուած բաներուն, օրինակ, ատի կ'ուզէի ըսել, որ մենք Աստուծոյ խօսքը, որ մեր ձեռքի մէջ ունինք, երկու բաժիններ ունի, Հին Կտակարան եւ Նոր Կտակարան։ Ես Հին Կտակարանի մարդ եմ, Կարինէ քոյրն անակ եղեր, ուրախ եմ ատոր համար։ Բայց Հին Կտակարանը հրեայ ժողովուրդին պատմութիւնը չէ։ Հին Կտակարանը Աստուծոյ ինքնայայտնութիւնն է ազգին մը կեանքի մէջ։ Կրնար ատ ազգը հայ ազգը ըլլալ։ Տարբեր պիտի ըլլար արդեօք։ Ուրեմն Հին Կտակարանը, 39 գիրքերը, Աստուծոյ ինքնայայտնութիւնը, Աստուած ինքզինք կը յայտնէ ազգի մը կեանքի մէջ։ Իսկ Նոր Կտակարանը, 27 գիրքերը, նորէն Աստուծոյ ինքնայայտնութիւնն են, այս անգամ անձի մը մէջ, ան ալ Տէր Յիսուս Քրիստոս ինք է։ Եւ աս երկուքն է, որ իրար կ'ամբողջացնեն։ Հիմա օրեր կայ, որ Աստուածաշունչի հերոսներէն մէկու մասին կ'ուզես կարդալ, Հին Կտակարանին թերեւս կ'երթաս։ Մէկ հատ պատկերացուցէք, որ Հին Կտակարանի պատմութիւնները բոլոր վերցուէին, ատ հերոսներու կեանքերը։ Կիրակնօրեայ դպրոցին ի՞նչ պիտի պատմէինք, Յայտնութիւն Յովհաննուն, Պօղոսի կեանքը միայն։ Ուրեմն զիրար կ'ամբողջացնեն, մէկը միւսին հետ շատ առնչակից է, քանի որ երկուքն ալ Աստուծոյ ինքնայայտնութիւնն են։ Ամեն։ Շատ պարզ եւ շատ յստակ բացատրութիւն։ Եւ ես այ որ կիրակնօրեայ սկսած եմ երթալ, առաջինը որ եղած է ֆլանելներով կամ գիրքի էջերով, միշտ Հին Կտակարանի պատմութիւնները սորված ենք Եւնիկէ քոյր Նասանեանէն, եւ ատոնք է որ տակաւին կը յիշենք, բայց ըսել չէ որ Նոր Կտակարանն ալ ատեններ կը կարօտնանք եւ կ'ուզենք, կը բանանք եւ կ'ըսենք որ Յիսուսը ինչ խօսեցաւ եւ իր ներկայութիւնը կը զգանք։ Եւ հաւատքի աճումի բաները Պօղոսի նամակներն են անշուշտ։ Ամէն մէկ նամակ միւսէն արժէքաւոր։ Ես անցեալ տարի շատ, ասանք, ուրախացայ Պետրոսի նամակներուն հարստութեամբ, Այբ եւ Բեմ Պետրոսի։ Չեմ, ես զգացի, սկիզբը Յակոբուն սերտեցինք, վերջը Այբ Բեմ Պետրոսի, զգացի, որ նախակրթարանէն համալսարան գացի, մէկէն։ Եւ նայես նոյն ատեն ասի Պետրոս, մեր գիտցած Պետրոսն է, որ խեղճ մարդուն կ'իջնենք ամէն վայրկեան։ Պետրոս ուրացաւ, Պետրոս ընկղմեցաւ, Պետրոս շուարեցաւ, Պետրոս փախաւ։ Ինչ գեղեցիկ խօսքեր, որ հաւատքի իր արտայայտութիւնն են եւ կը ցուցնեն իր հաւատքի մեծութիւնը։ Հիմա աս յուսահատութեան գալով, աս յուսահատութիւն ունեցողները խաղաղութիւն կը կորսնցնեն։ Մայրս, երբ որ գիտցանք, որ 2002-ին քաղցկեղ ունի ստամոքսի, իրար անցանք անշուշտ եւ այլն, ինքը տեղեակ եղաւ եւ ըսաւ նախադասութիւնը, որ ասանկ ականջիս մէջն է, ես ինծի կը յիշեցնեմ ու միշտ ըսեմ։ Ըսաւ, ունեցածս մեծ է, բայց Աստուած աւելի մեծ է, վերջակէտ։ Մեծ է, ըսաւ, ունեցածս, բայց Աստուած ասկէ մեծ է։ Եւ հիւանդանոցը իր անկողինին կողքին, այդ ամիսներու ընթացքին, 35 օրերու վրայ տարբեր ատեն, ըսի որ ով Տէր, ուրեմն աս է այդ խաղաղութիւնը, որ կարդացեր եմ, սերտեր եմ, պատգամ տուեր եմ, սերտողութիւն ըրեր եմ։ Աս է իրական ուրեմն խաղաղութիւնը, որ մամային հետ կը տեսնեմ որ, որ ինքը կը վայելէ կոր եւ իր պատճառով նաեւ մենք վայելեցինք։ So մենք պիտի ըսենք, որ ով Տէր, դուն ես խաղաղութեան իշխանը, այո, բայց իմ կեանքիս մէջէն աս անխաղաղ վիճակներս, աս փոթորիկներս միայն դուն կրնաս խաղաղեցնել, ինչպէս որ Տէր Յիսուս փոթորիկը խաղաղեցուց։ Յուսահատութիւնը կը տանի մարդոց մտքի, հոգիի, սրտի ամէն անխաղաղ վիճակներուն։ Ամէն։ Եւ այդ անխաղաղ վիճակները միայն Աստուծոյ խօսքով եւ Աստուծմով կրնան։ Այո։ Եւ քիչ առաջ օրինակի համար ըստիր, որ եթէ օրինակ սիրտդ տկար է կամ յուսահատ է, սխալ համար պիտի չի կարդաս։ Այսօր եթէ, այո, անձ մը, որ հիմա քեզ մտիկ կ'ընէ եւ ատկան ծանօթ չէ Աստուածաշունչին, ուրտեղէն պիտի գիտնայ, երբ որ վախի մէջ է, կամ ուրտեղէն պիտի գիտնայ քաջալերութեան պէտք ունի, ուր պիտի բանայ, որ մէկ համարը պիտի կարդայ։ Հիմա շատ կարեւոր է, որ եկեղեցի մը անդամ ըլլայ մէկը, պատկանելիութիւն ունենայ։ Եւ եթէ կիներ են տիկնանցներու մէջ, եթէ երիտասարդներ են երիտասարդաց մէջ, վնաս չունի, շատ չես գիտեր, միշտ ժամանակ չունիս, բայց խումբի մը պատկանիլը կարեւոր է հաւատքի մէջ մեծնալու։ Այո, ես մինակս կրնամ Աստուծոյ խօսքը կարդալ, բայց օրինակ, ուր է որ այդ հատուածին մասին մէկը սերտողութիւն ընէ ինծի, լման տարբեր կը հասկնամ, չէ՞, երբ որ ետ կը կարդաս նորէն։ Ուրեմն կարելի է անձերու, մօտիկ անձերու, որոնք հաւատացեալ են աւելի, ըսել որ օրինակ ինչ, ես ուրկէ կ'ուզես որ կարդամ։ Ես տարիներ առաջ երիտասարդներուն բան բաժնեցի, 150 Սաղմոս է, գիտէք, զատեցի, չեմ գիտեր, 50 հատ կամ 40 հատ Սաղմոսներ, որ նոր հաւատացեալ մը կամ ասանկ բաներու մէջ են, ասում անոնք կարդայ։ Քանի որ Սաղմոսներու մէջ ալ կան հատուածներ, որ այդչափ պիտի չօգնեն քեզ, եթէ յուսահատ ես։ Քանի որ դուն յուսահատ ես, Դաւիթ երեկուընէ յուսահատ է այդ Սաղմոսի մէջ։ Այո։ Անգամ Հալէպ կին մը մեր տիկնանցներէն մէկուն գացեր է, կ'ըսէ որ անտրամադիր արթնցայ, ըսի տիկնանց երթամ կը փոխուիմ քիչ մը։ Պատգամաբերը օրուայ հատուած մը կարդացեր է Սաղմոսէն, ըսեր է որ եկէք աս Սաղմոսին անունը, վերնագիրը փոխենք այսօր, դնենք տրտմութեան Սաղմոս։ Կինը կ'ըսէ որ ես տրտմութիւնս տանելու գացեր եմ ծայրէ ծայր։ Գիտցար, այսինքն, այո, Աստուծոյ խօսքն է, բայց ասանկ, ասի կարդամ, անի կարդամով ալ չըլլար։ Ես պիտի գիտնամ, անոր համար, ինչպէս շատեր կ'ըսեն, որ նոր հաւատացեալ եղայ, ուրկէ սկսիմ կարդալու։ Գիտէք, ուղղութիւն կ'առնեն։ So, լաւ է, որ ունենան հատուածներ քովերնին եւ այդ հատուածներուն կամ համարներուն երթան եւ այդ համարները կարդան, որպէսզի իրենց հաւատքի մէջ ալ զօրանան։ Ամէն։ Եւ ատեններ ալ ընդհանրապէս համար մը կ'առնեն եւ համարի վրայ կը կեդրոնանան, առանց լման գլուխին բովանդակութիւնը սկիզբէն կարդալու։ Որովհետեւ հոս կ'ուզեմ շեշտել, օրինակի համար, ինչպէս որ համար մը կայ, որ շատ կը գործածենք, շատ կը լսենք, Երեմիա 29:11-ին մէջ, չէ՞, որ իմ ծրագիրս բարի է քեզի համար, ծրագիր մը բարօրութեան եւ ոչ չարիքի։ Բայց եթէ այսօր անձ մը Աստուծոյ ճամբաներուն մէջ չի քալեր եւ հնազանդ չէ, ինչպէս կրնայ Չի կիրարկուիր իրեն համար։ Իրեն համար չէ։ No։ Ճիշդ ատիկա է, անոր համար է, որ, Օրինակ, բանը, մէկզմէկ սիրեցէք, որպէսզի գիտնան, որ իմ աշակերտներս էք, կ'ըսէ որ Յիսուս։ Աս որեւէ մէկուն համար չէ, երկու ընկերներ իրար կը սիրեն։ Այո։ Այո։ Հատուածներ կան, որ յատուկ բանի համար, գիտես, կեանքի մէջ մեզ ինչ կը պատահի, մեր կոնտրոլէն դուրս է։ Ըլլալով ատի պատերազմ, ըլլալով նիւթական հարց, ըլլայ ատիկա հիւանդութիւն, մահ, բաժանում, ասոնք մեր կոնտրոլէն դուրս են։ Ինչը մեր կոնտրոլին տակ է, ասոնց մեր reaction-ը, մեր հակադարձը, անդրադարձը։ Այո։ Բան մը պատահեցաւ, չեմ գիտեր ինչ պիտի ընեմ, բայց իմ ձեռքս է որոշել, որ ես ինչ անդրադարձ պիտի ընեմ այդ եղածին։ Ասի ցոյց կու տայ մեր հաւատքին հաստատ ըլլալը, հիմնուած ըլլալը Տէր Յիսուսի վրայ, անոր խօսքին վրայ, Եւ ասանկ ատեններ է, որ պիտի երեւնայ մեր հաւատքը, որ բան կ'ընէ։ Այո։ Հիմա ամենադժուար բաներէս մէկը, որ ունեցած եմ փորձառութիւններէս, որ երբ որ հատուած մը կը սերտէի աշակերտներուս հետ, 15-20 հոգի ձեռք կը վերցնէր։ Հիմա գիտես, մեր պզտիկութեան մենք Սուրբ Գիրքի պատմութիւններուն բաներուն կ'համարձակէինք մը հարցում հարցնել։ Այսինքն մենք գնանք, մենք Աբրահամ դանակը վերցուց բան, ո՞վ ձեռք կը վերցնէր, հարցում կը հարցնէր ատոր վրայ կասկածով։ Բայց նաեւ ուրախ էի, որ ինծի է որ կը հարցնեն կոր, եւ անանկ բանով չեն երթար։ Ուրեմն անգամ Նայինի որբեվարին հատուած առինք ութերորդ դասարանին, եւ գիտես, որբեվարին առջեւէն մեռելը, պատանի տղան մեռեր է, ժողովուրդը կ'երթայ որ, եւ Յիսուս հեռուէն կը տեսնէ, կ'ըսէ, կը խղճայ մօրը, կու գայ, կը դպնայ եւ այլն, եւ ողջնայ զաւակը։ 15 հոգի ձեռք վերցուց, ասում, ի՞նչ պիտի հարցնեն աս հատուածին վրայ, կ'ըսեմ որ, մեննա տեսայ որ ետեւը նստեր է տղայ մը, որ 10 օր առաջ իր մէկ հատիկ քեռի մեռաւ, Մերսեդես օթոն գողնան ըսելով զինք մեռցուցին, եւ այդ քեռին էր որ զիրենք կ'հոգար, տղան հայր չունէր։ Աման Տէր Աստուած, ըսի, անի ձեռք վերցուց, փորձեցի վերջինը իրեն պահել։ Միւսները թուք, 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 արագ-արագ պատասխանեցի Աստուծոյ օգնութեամբ։ Իրեն հասայ, այո, ըսի, ըսաւ, օրիորդ, ինչո՞ւ Յիսուս այն ատեն կը խղճար եւ մեռելը ողջնցուց, հիմա չի խղճար որ եւ մեռել չի ողջնցներ։ Եկ ուրա պատասխան է, աշակերտի մը մանաւանդ։ Ես որպէս ուսուցչուհի եւ առաջնորդ աղօթք ունէի, շատ կարճ, ով Տէր իմաստութիւնդ։ Ամէն վայրկեան, մանաւանդ ասանկ ատեններ։ Սկսայ իրեն բացատրել, որ այսօր ինչպէս կը խղճայ Յիսուս։ Օրինակ, իրեն ըսի, որ քեռիդ մեռած օրը եւ այսօր նոյն տեսակ կու լաս կոր դուն։ Չէ, օրիորդ, ըսաւ։ Ըսի, կը զգա՞ս կոր որ աւելի կրնաս կոր կեանքի մէջ կարգ մը բաներ ընել, որ առաջին օրերուն, եւ այլն, ասանկ բաներ, որ ըսի, ատիկա Յիսուսն է որ կը խղճայ կոր քեզի, եւ քեզի կը դպնայ կոր, ինչպէս այն ատեն դպաւ, այո, թերեւս քեռիդ հետ պիտի չի գայ, բայց, հա, օքէյ, սա խաղ մըն ըսաւ։ Բայց ասանկ դժուար բաներ կայ, գիտէք, Աստուծոյ խօսքը mathematics չէ, մէկ առ մէկ երկու կ'ընէ, որ ասանկ դիւրին դիւրին պատասխան տաս։ Աստուծոյ խօսքը իր զօրութիւնը ունի, իր ներգործութիւնը ունի մեր կեանքեր մէջ, բայց նոյն ատեն պիտի կարդանք այնպիսի աչքերով, որ մեր հոգին աչքերը բաց ըլլան, որպէս հասկնանք, որ այսօր Տէրը այս հատուածով ինձ ինչ կ'ըսէ։ Նոյն հատուածը անցեալ տարի ինձ ուրիշ բան մը կ'ըսէր, այսօր ուրիշ բան մը կ'ըսէ, որ ես այսօր ուրիշ մէկն եմ, քան անցեալ տարի։ Նոր ապրումներ կան, նոր վիճակներ կան, նոր մարտահրաւէրներ կան, եւ այլն։ Շատ շտակ է, մանաւանդ Աստուծոյ խօսքն է կարդալով է, որ կը տեսնանք փոփոխութիւնը անձերու կեանքի մէջ։ Այո, աղօթքը շատ կարեւոր է, աղօթք եւ Աստուծոյ խօսք միասին, երկուքը իրարմէ չեն բաժնուիր։ Թեւերն են հաւատքի։ Այո։ Ես բաւարարուած եմ իմ հարցումներովս, եթէ դուն ունիս աւելցնելիք բաներ, շատ սիրով կրնանք լսել։ Մանաւանդ կապուած, տակաւին մի քանի վայրկեաններ ունինք, մանաւանդ կապուած աշակերտներու թէ ծառայութեան մէջ օրինակներ, վկայութեան պէս։ Աշակերտներուս հետ ըլլալը այսպիսի մարտահրաւէր, օրինակ, հաճելի բաներէն մէկը, անգամը վեցերորդ դասարանին Նոյի պատմութիւնը կու տանք, որ եւ Նոյեան տապանը եւ այլն, ծփաց բան, նորէն ձեռք վերցուցին։ Մէկ հատը ըսաւ, որ տղոցմէ մէկը, գիտես, 12 տարեկան տղայ է, մէկէն միտքը բանի գնաց, ուրիշ տեղեր։ Օրիորդ, ըսաւ, Նոյին տապանը մոթորով կ'աշխատէր, թէ ոչ, թիավարելով բան։ Մոթոր, թիավարել, գիտես, կեանքիս մէջ չեմ մտածած։ Ըսի որ ծփաց վերելաւ, բայց իր, գիտես, մօտեցումը։ Երկրորդ դժուար բան մը, նորէն վեցերորդ դասարանի ուրիշ տարի մը, շատ հետաքրքրական էր, որ վերջին մի քանի վայրկեանը շատ անձնական ալ ինձի հարցում կը հարցնէին աշակերտները։ Օրինակ, տարի մը մէկը ըսաւ, որ օրիորդ, Սուրբ Գիրքը ծայրէ ծայր կարդացեր ես, ըսի, այո, վերջերս ասինչ տարին 88-ին։ Ըսի, ա, դժուար տարի մը ունեցայ այդ տարի եւ այլն, բայց, ըսի, որոշեցի եւ ծայրէ ծայր կարդացի Սուրբ Գիրքը։ Եւ այլն։ Աս վեցերորդները եղան 12-րդը, 6 տարի անցեր է։ Եւ մինչ այդ նոր աշակերտներ կ'աւելնան, ուրիշ դպրոցներէ կու գան, մանաւանդ բակալորիային։ So, բակալորիայի 12-րդի դասապահին է, Նոր աշակերտ մը ըսաւ, որ օրիորդ, դուն Սուրբ Գիրքը կարդացեր ես ծայրէ ծայր մէջը։ Մինչեւ ես պատասխանեմ, միւս կողմը նստող տղան ըսաւ, այո, 1988-ին։ Wow։ Օ, Եսթեր, ասոնք մտիկ կ'ընեն կոր քու ըսածներուդ, ըսի, ասոնք մտիկ, որ ինչ անկարեւոր բան մըն է, յանի, օրիորդը որ տարին Սուրբ Գիրքը ծայրէ ծայր կարդացեր։ Բայց ատի ինծի յիշեցուց Աստուած, որ Եսթեր, պատասխանատու ես, ամէն մէկ բառ որ քու բերնէդ կ'ելլէ, քանի որ չես գիտեր որ աշակերտին երբ ինչ ձեւով պիտի դպնայ, իրեն օգտակար պիտի ըլլայ։ Այո։ Ուրեմն, գալով ետ վեցերորդին, ասանկ, անձնական հարցում շատ կը հարցնէին ինծի, կը պատասխանէի դիւրին դիւրին։ Մինչեւ օր մը աղջիկ մը ըսաւ, օրիորդ, դուն սուտ կը խօսիս, խօսեր ես կամ խօսիս չեմ։ Ասանկ կարծես մէկը առաւ ինծի անկիւնը ճիժ։ Հիմա եթէ ըսեմ, որ ես աղջիկը, եթէ ըսեմ, որ ամա, անշուշտ մարդ ենք, ամէնս ալ տկար ենք, գիտես, բաներ ունինք ասանկ, փիլիսոփայութիւններ։ Ամէնս ալ տկար ենք, անշուշտ վիճակներ կայ։ Իրեն ի՞նչ մարտահրաւէր կու տամ, challenge։ Տուն պիտի երթայ, օրիորդը պիտի ըսէ, որ տիկին Եսթերը կը խօսի, որ մէկ հատ ես հինգ հատ կրնամ խօսիլ դիւրին դիւրին։ Քանի որ անգամ դասարան մտայ, պզտիկ օղ մը դրեր եմ, ձայնն ալ պզտիկ բան մը կար, ասանկ ադամանդի պէս։ Աղջիկ մը հեռուէն, օրիորդ, երկու հատ ծակեր ես ականջդ։ Չէ, ըսի, մէկ հատ է, փակած են իրարու։ Գիտցա՞ր, պզտիկ պզտիկ բաներ, որ եթէ մամային պիտի ըսէ, որ տիկին Եսթեր երկու հատ դրեր է, դուն, ես աւելի։ Ըսի, որ աղօթեցի, ով Տէր, իմաստութիւնդ։ Ըսի, որ նայէ, դիւրին չէ երբեք սուտ չխօսիլը, բայց ես լաւագոյնս կ'ընեմ, որ սուտ չխօսիմ, որ իրականութիւն է։ Ըսաւ, քար լռութիւն դասարանը։ Սա մտածելու որ այն ճիշդ ինչ ըսել աս օրիորդը լաւագոյնը կ'ընէ, աղօթեցի, ով Տէր, հաճիս զանգը թող զարնէ։ Որ յաջորդ հարցումի չերթայ։ Եւ զարկաւ զանգը։ Գիտես, շատ համով քոյրիկ ես, շատ։ Իրական է։ Վստահ եմ, որ հիմա ամէն մարդ նոյնը կը տեսնայ։ Հիւմըրով, կատակով։ Սէրը, երբ որ կը վայելենք մեր կեանքի մէջ։ Ես ոչ մէկ ատեն ջանք թափած եմ ուրիշներ սիրելու։ Ասի բանի համար չեմ սեր, որ հպարտանալու չէ։ Օրինակ, վեցերորդէն կամ եօթերորդէն կը սկսէի դաս տալու։ Չի մտած, չի տեսած, մէջս սէր կ'ըլլար աշակերտներուս հանդէպ։ Նոյնը երիտասարդներու սէր, ընտանիքներու սէր, եկեղեցիներու մէջ էր, որ ծառայած եմ։ Ջանք չեմ թափեր, որ Եսթեր ասի պէտք է սիրես։ Հիմա երբեմն ոմանք աւելի դիւրին կը սիրես, քան ուրիշներ, անշուշտ։ Բայց եթէ Աստուծոյ սիրոյն մեծութիւնը, գլխագիր սէրը վայելած ես կեանքիդ մէջ, ի՞նչ կը մնայ կեանքի մէջ, քանի որ ամէն ու կեանքը արդէն դժուար է։ Ես մնացի դժուարացնող այդ կեանքը, թէ ոչ բան մը կրնամ ընել, որպէսզի օգնեմ իրեն, որ կարենայ տոկալ, կարենայ դիմանալ, կարենայ եւ քաջալերեմ եւ պէտք եղած ատենն ալ առաջնորդեմ։ Ամէն։ Եսթեր քոյր, տակաւին, թող ներեն ինծի լիբանանցիները, տակաւին դպրոցին մէջ, Կեդրոնական բարձրագոյն վարժարան կամ մնացած բոլոր աւետարանական դպրոցներու մէջ տակաւին Աստուածաշունչի կրօնքի դաս կա՞յ։ Անշուշտ։ Մինչեւ 12-րդ դասարան, բակալորիա։ Կամ 11, կամ 12 անպայման, 11-րդ։ Հիմա հետաքրքրական է, որ մեր, օրինակ, դպրոցը վեցերորդ, եօթերորդին կու տայ Հին Կտակարան, ութերորդին կու տայ Նոր Կտակարան, իններորդին կու տայ Crossroads գիրք մը, որ շատ հաճելի նիւթերու մասին կ'անդրադառնայինք, եւ աւելի թեթեւ, ասանկ, կամ խաղերով, կամ պատմութիւններով, օրինակ, ընտրութիւններ, որ իրենք կ'ընեն, բարեկամութիւն, ապագայ, եւ ասանկ նիւթեր խօսէինք։ 10-րդին կ'առնէինք եկեղեցական պատմութիւն, սկսելով առաջին դարու եկեղեցիէն մինչեւ կաթողիկէ եկեղեցին, առաքելական եկեղեցին, աւետարանական եկեղեցին եւ կարգ մը անձինք, որոնք ծառայած են այդ եկեղեցիներու մէջ, ոմանք ալ սուրբեր են եւ այլն։ Իսկ 11-րդ դասարանին կ'առնէինք comparative religion։ Աստուածաշունչը մանկապարտէզէն ի վեր տուած էինք, so 11-րդին համալսարան չի գացած, հին կրօնները, Middle Eastern կրօնները, Hinduism, Buddhism, Islam, Judaism, Christianity։ Եւ կը բաղդատէի միշտ քրիստոնէութեան հետ աս բոլոր բաները։ Եւ աշակերտներ ունեցած եմ համալսարան, երբ որ գացին ուրիշ քորսերու մէջ ասանկ բաներ կ'առնեն եղեր, քանի որ կ'ըսեն, օրիորդ, միայն ես գիտէի պատասխանել, քանի 11-րդիս առեր եմ ատիկա։ Այո, տակաւին պաշտամունքներն ալ ունեն, Աստուածաշունչի դասերն ալ ամբողջ մեր դպրոցներու մէջ, աւետարանական հայ։ Փառք Աստուծոյ, որ լաւ բան մը կայ, որ Միջին Արեւելքի մէջ տակաւին դպրոցներու մէջ կայ, դժբախտաբար, ինչպէս որ եկար տեսար Ամերիկա, Գանատա, գոնէ Գանատայի մէջ, երբ որ խաչը վերցուցին կառավարական տեղերուն մէջ, կամ հիմա Ամերիկա կարծեմ ետ սկսած են կրօնքի դասերը։ Որ, այո, պետական դպրոցներ ետ պիտի բանեն։ Այո, այո։ Քանի որ այս դարուն մէջ, որ աչափ մարտահրաւէրներ կան աշակերտներուն, փոքրիկներուն, Աստուծոյ խօսքը եւ Աստուած հանեսը ինչի պիտի կառչին, չեմ գիտեր։ Այո։ Ո՞վ է իրենց օրինակը, AI-ը, Այո։ կամ իրենց դիտած բաները, սայթերը։ Մանաւանդ այս օրերուն մէջ։ Շատ հաճելի էր քեզի լսելը, շատ հաճելի էր ճանչնալը, շատ հաճելի էր պատմութիւններդ լսելը։ Շնորհակալ եմ ժամանակիդ համար, Էսթեր քոյր, փառք կու տամ։ Եթէ ունիս վերջին խօսք մը ըսելիք, սրտիդ վրան է։ Շնորհակալ եմ, Գայանէ քոյր, շատ շնորհակալ եմ, միշտ կը դիտէի քեզի, ուրիշներու հետ հարցազրոյց կ'ընես, չգիտցայ որ այսօր օրն է եղեր, որ ես ալ աս օրհնութիւնը վայելեմ, եւ Աստուծոյ խօսքը այնքան կարեւոր տեղ պէտք է գրաւէ մեր կեանքի մէջ, որ ամէն մէկս մեր անձնական կամ հաւաքական ծառայութիւններու մէջ մեր օրինակը ըլլայ Տէր Յիսուս, եւ մեր գիրքը, որ մեր ձեռքերէն չենք ուզեր ձգել, Աստուծոյ խօսքը պէտք է ըլլայ։ Ամէն, ամէն։ Անշուշտ, բաները, սելֆոններու մէջ Աստուածաշունչերը կան, Աստուածաշունչ բռնելու գաղափարը կը պակսի կոր, բայց շատ կարեւոր է, որ մեր զաւակները անձնական Աստուածաշունչեր ալ ունենան, որ գիտնան մէջը highlight կրնան ընել, մէջը կրնան գրել, եւ Աստուծոյ խօսքը թող հիմը ըլլայ մեր ընտանիքներուն, մեր եկեղեցիներուն, եւ մեր աս դժուար օրերուն մէջ, պատերազմի մէջ ենք կամ խաղաղութեան մէջ, կամ կէս-կէս, միշտ յիշենք, որ խաղաղութեան իշխանը մեր Տէրն է, մեր Փրկիչն է, ինքը մեր հովիւն է, որ մեզ կ'ուզէ առաջնորդել, եւ մենք կրնանք ըսել. «Ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ, քանի որ Տէրը իմ հովիւս է»։ Ամէն։ Աստուած ձեզ իր խաղաղութեան մէջ պահէ, իր սիրոյն մէջ պահէ, այս ծառայութիւնը օրհնէ աւելիով եւ շատերու հասնի։ Տէրը մեր բոլորին հետ է։ Ամէն։ Արդեօք կ'ուզե՞ս մեզի աղօթքով մը փակենք այսօրուան այս զրոյցը։ Յաւիտենական Աստուած, մեր երկնաւոր Հայրը, փառքի եւ փառաբանութեան արժանի ես, շնորհակալ ենք քու սիրոյդ համար, ողորմութեանդ համար, քու ներողամտութեանդ համար, քու գութիդ համար, քու փրկութեանդ համար։ Շնորհակալ ենք, որ հասած ես մեզի պէս տկար զաւակներուդ, եւ միայն մեր տկարութիւններուն մէջն է, որ քու զօրութիւնդ կ'երեւնայ։ Անոր համար քեզի փառք կու տանք, երկնաւոր Հայր, շնորհակալ ենք, որ առիթ կու տաս վկայելու քու ով ըլլալդ, մեզ զօրացուր եւ իւրաքանչիւրիս առիթ տուր, որ մինչ քու խօսքդ կը սերտենք, այդ խօսքդ մեր կեանքերուն մէջ որպէս ուղղութիւն առնենք, կողմնացոյց առնենք եւ խօսքդ մեզ զօրացնէ եւ քաջալերէ։ Շարունակէ մեր հետ ըլլալ, երկնաւոր Հայր, եւ տուր, որ քու սէրդ այնքան լաւ կերպով վայելենք, որ կարենանք զայն բաժնեկցիլ ուրիշներու հետ ալ։ Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Անգամ եւս շնորհակալ եմ, Էսթեր քոյր, եւ շնորհակալ եմ Աստուծոյս, որ քեզի քու զաւակներուդ քով մօտեցուց, քեզ եւ քու ամուսինիդ, որ վայելէք միասին իրենց, վայելէք ձեր թոռնիկները, այս ալ ուրիշ պարգեւ մըն է Տէրոջմէն։ Այո։ Փառք Աստուծոյ, թող Տէրը քեզի նոր շրջանակներ տայ, նոր քոյրեր տայ եւ նոր դաշտեր տայ։ Տէրոջը ժամանակը մեր ժամանակը չէ, ինչ որ պատրաստած է քեզի տակաւին, անոնք քու դիմացը տանէ եւ քեզի պէս էներգետիկ, ասանկ, ուժով, զօրաւոր, խանդավառ քոյրեր հանէ քու չորս կողմդ եւ քոյրեր հանէ, որ տեսիլք ունին եւ ատիկա կրնան իրականացնել քեզ ունենալով իրենց կեանքին մէջ եւ շրջանակին մէջ։ Տէրը օրհնէ եւ շնորհակալ եմ, սիրելի քոյր եւ եղբայր, որ մտիկ ըրիր, եթէ օրհնուեցար, սիրեցիր, բաժնեկցէ, շեր ըրէ եւ քոմենթներ գրէ, քաջալերէ Էսթեր քոյրիկին եւ թող Տէրը փառաւորուի։ Բարի շաբաթ կը մաղթեմ ձեզի Յիսուսի անունով, ամէն։ Ամէն։